KS Lian YouTube channel panin ang muak kik leuleu ing ei maw. Tuni March kha 26 ni in ah Zogam sung thuthang pawlkhat update bawlsukna nei ni. A masa in ah hih le pen, hih Zogam sung thuthang i pai ma in ah a beisa kal nih kal thum hun lai pawl in ah pen Khalkha khuapi sungah CNA te in ah bawlung kimawl, futsal kimawl, mi tampi tak khangno omna hi ta leh a gei nai-a Niang Tuisaite ah mimal 70 pan 90 kikal a matnate uh tawh kisai in ah Chinland Council galkap lam tawh kisai thugen khuan ngah hi. Nai John Kim in ah pen hih khangno a kimante revolution nasepna ah a sanggam unau a pasa khat mate innkuan sung panin ah a kihelsa khat a om ahih kei nak buanga le pen kikhahkhia peuhmah lo ding ahihnate ong pulak hi a hi. A paisa March kha 15 ni in ah Khalkha myo sung mimal khangno 70 pan 90 kikal a kimatna tawh kisai Chinland Council CNF te in ah pen amau i CNA te in ah thautawi ding in ah a mat uh ahi hi. Hih a matna uh bawlung kuan pen Khalkha Tuiphum biakinn gei-ah bawlung kuan, futsal kuan panin ah a mat uh hi in ah, hih a matna tawh kisai in ah hih le pen, mimal hizah phalia ni, hizah kiman hi ci in ah thautawite lam pan, CNA te lam panin ah pulak khiatna tuni tan ciang dong nei lo hi mah leh a kim nai huai-a a thei a kimatna tawh kisai in ah a mute genna pen 70 panin ah, a tawm pen maw, 70 panin ah 90 kikal pha ding hi ci in ah zong pulakna ong nei khia uh ahi hi. A paisa in ah hih bang mi matna pen, galkap kaihkhop ding khangno lak ding vai tawh kisai in ah a pulaksa uh hi in ah, hih tawh kisai in ah Khalkha myo sunga om biakna sia tuamtuamte in ah hih le pen, hih bangin ah mi matna khangno lakna na neih vua leh biakna sungah a kihel panmun nei vaipuak nei peuhmah pen ong matsak kei un, man kei un cih bangin ah zong genna a nei ahi hi. Ahi zongin ah hih bangin ah, hih bang, thakhat thu in ah mate khangno ong kimat tak ciangin ah ahih le pen theihkholhna ahi zongin ah, bangmah om het lo in ah ong kimat tak ciangin ah khangnote pen a kiging man lo in ah thautawite in ah a lamang uh ahihnate zong pulakna nei hi. Hih March kha 15 ni a kimante sung panin ah, hih a dam lo mate siavuante i a kilahna laite khong zong a pa sitset pasal mi nihte zong pen hih bangin ah kimatna a tuah tak ciangin ah a nu le pate in ah zong a nung panin ah va zui pah in ah a dam lo hi, a tua ci hi cih a gen uh tak ciang pen hih mi nihte bel kikhah kik sam hi ci hi. Ahi zongin ah hih nipi ngia mate, technology lama university kah ding khat zong pen, ama i lai phi ding, ama i lai huan ding pen nai mahmah hi mah leh tuni tan ciang dong pen khah kikna le kiho theihna, kithusak theihna pen om nawn lo ahihnate zong kitheikhia hi. Tua hi in ah hih mi matna kineih tak ciangin ah CC, CNA te lam panin ah pen a khuaza lo cih ahi zongin ah, siavuan ahi zong, siama ahi zong, mate sangsia a kipanin ah hih innkuan khat sungah revolution lamah a mapang khin khat a om khin ahih kei nak leh khah kik nawn lo ding mate. Tua lo a cidam lo ahih leh bel kikhah kik dingin ah pulakna nei hi mah leh hih revolution a nasem a om lo peuhmah pen kikhah kik nawn lo ding ahihnate zong siangtakin ah ong pulak khia uh ahi hi. Tua hi in ah hih a kimante sung panin ah pen tuni tan ciang kithuzak theihna om nawn lo, kiho theihnate om lo ahihnate zong a innkuanpihte i genna tungtawnin ah zong kitheikhia hi. Chinland Council CC te in ah hih galkap lut ding tawh kisai in ah kum 3 sung peuhmah in ah pen, mimal kaikhawm a mate pel lo in ah sep dingin ah zong ong genkhia ahi hi. Tua hi in ah tulaitakin ah Chin State sungah hih bangin ah mimal kaihkhopna pen, bang hang hi ding hiam cih zong pen thu khat, a ngaihsut huai zong thu khat om maw. Chin State sungah bang gelna om a mate bang hangin ah, CC hi ta leh, CB hi ta leh, amau i ukna huam peuhpeuh ah pen mimal ong kaihkhopna pen a hang khat teitei om hi kha ding hi. A beisa hun in ah KIA te lam panin ah hih misia tattuh leimanphate tawh kisai in ah Chin State Tedim gamhuam sung nawk dingin ah hih mun le mual SAC te in ah a control kik theih loh loh nadingin ah pen mimal kicing takin ah na nei un. Tua hi leh lampite pen kicing zo bek ding hi, kidal zo bek ding hi. Mimal kician takin ah na om un ci-in ah a vaikhakna tungtawnin ah pen hih bangin ah Chin State sungah mimal kaihkhopnate pen ong khang mahmah hi kha thei ding hi ci-in ah zong upmawhna tampi tak om maw. Ahi zong bel, tua hang hi lian bel a ci hi khangin ah tua hang zong tampi tak kihel kha ding hi cihna zong bel upmawhna om maw. A diakdiakin ah hih galkapte om nawn lohna Sostan lamte na leng dongin ah lamang bek tham loh CNA te na lengin ah zong pen hong la ta ahih manin ah hih pen thu khat hong om kha ding maw. Tua ciangin ah a banah CNO, CNDF Falam thautawite pen hih bing nasepna, vankham nasepna ah kihel hi, kizopna om hi ci-in ah India media te lam panin ah suahsakna a neihna uh hong om hi. Tua tawh kisai in ah Falam thautawite lam panin ah hih vankham nasepna peuhmah pen ko thautawi CNDF te ka kihel peuhmah kei uh hi ci-in ah zong dawnkikna hong neikhia uh hi. CNDF in ah pen hih vankham nasepna tawh kisai mate zuakkhiatna hi zongin ah a simtham a, bangci deih a, a tuamtuam nasepna limlim tawh pen hih vankham nasepna ka kihel khak peuhmah kei uh hi. Tua bek tham lo in ah ko i hih bang nasepna hangin ah pen sum le pai ngah theih nading ci ahi zongin ah phalna ka piak cih bang zong om het lo hi. India le a dang mun tuamtuam, hih gamgi dung suk ah pen hih CNO, CNDF te tawh kizoppih cih limlim zong ka nei kei uh hi ci-in ah March kha 24 ni in ah nialna India media te i pulakna tungtawn in ah zong hong neikhia hi. Hih India media ahi The Quint a kici March kha 21 ni in ah India media khat ahi The Quint a kici media te lam panin ah March kha 21 ni in ah pen CNDF te in ah hih galvai nasepna ah pen vankham nasepna hangin ah gal a do zo uh hi, nasepna a nei zo uh hi ci-in ah mawhsakna a omnate tawh kisai in ah hih bangin ah CNDF te lam panin ah suahsakna hong nei uh ahi hi. India misit ci ding maw, hih NIA te lam panin ah ahih leh pen a sawt nai lo hun khat in ah zurkeng galkap ci ding maw, hih galvai hangin ah mate Kawlgam buaina hangin ah a diakdiak Falam lama buaina hi ta leh Chin State sunga buaina tuamtuam panin ah drone pilna lam ahi zongin ah galvai ah a hilh ding nasem dingin ah a om gamgi dung suk ah pen Russia te i thupiakna tawh mi pawlkhat ci ni, gamdang pawlkhatte pen India galkapte in ah a man uh ahi hi. Tua dungzui in ah ahih leh pen hih gamdang mite tawh kimuhna ahi zongin ah, nasepkhopna ahi zongin ah, kihona cih limlim mate, tuate pen a muh lohnate zong NIA te lam panin ah pulakna deih hi. Hih India te lam panin ah hih bang nasepna ahih leh pen CNDF Falam thautawite tawh kizopna hi ci-in ah tampi takin mawhsakna hong neihnate uh pen ko in ah bangmah ka sepna uh om lo ahih manin ah hih pen mawhsak nopna hang bek in ah bang a pulak ahi hi ci-in ah zong media te i gennate pen mawhpaihna zong hong neikhia uh ahi hi. Tua hi ni bangin ah India te lam pan hong genna uh thu tawh kisai in ah mipite lam man a tot loh nadingin ah nasepna a nei hi uh teh ci-in ah zong hong genkhia uh hi. Tua hi in ah CNO, CNDF te in ah pen mipite lam man ngah theih nading security vai ah pen ki-uk ziate a kipanin ah hoih takin ah kilemkik theih a, khantoh theih nading nasem kipawlna thautawite ahihnate zong siang takin ah hong gen uh hi. Tua hi in ah a beisa hun in ah pen The Quint te lam panin ah CNDF te i nasepna sum le pai vai ah pen vankham sepnate om hi ci-in ah pulakna hong neikhia in ah, tua bek tham lo in ah hih nesat gamgi dung suk a zurkeng galkap ci ding maw, zurkeng mi pawlkhat a matnate uh pen CNDF te tawh bangci deih kizopna om hi, training piakna om hi cih bangin ah zong hong pulakkhia uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah bangci dan hong gen uh hiam cih leh hih The Quint media te lam panin ah pen CNDF te in ah hih galvai kido kikapna sungah pen sum le pai vai ah a kisam a zat dingin ah, thauvui thautang lei nadingin ah pen vankham sepna, bing sepna nasia takin ah nei ahihnate zong hong atkhia uh hi. Tua ciangin ah a nihna ahih leh pen CNDF makai lam mate Salai Peter Thang i makaihna ngiat tawh amah mah in ah zong pen hih vankham nasepnate zong a kihel banah a makai khat zong ahihnate zong hong gen in ah, a thumna ahih leh pen INA misit India thukante lam panin ah a mat khak uh ahi American le zurkeng gamdang mi pawlkhat pen a matnate uh tawh kizui in ah pen CNDF Falam thautawite tawh kizopna om hi. Hihte in ah training pia in ah drone pilnate zong huhna panpihna om ahi hi. Tua bek tham lo in ah hih vankham sepnate zong lam tampi tak tawh sem hi ci-in ah ong ngatkhia in ah, tua dungzui in ah pen CNO CNDF te in ah ko tawh kisaina bangmah om kilkel lo hi. Vankham peuhmah zong kisem lo a, hih gamdang mite tawh zong kizopna ka nei kei uh hi ci-in ah zong ong pulakkhia uh hi. Tua hi in ah hih gamdang mi kimat vaite kisai in ah hi leh pen INA misitte lam panin ah kizoppih pen om lo hi, Falam thautawite tawh kizom lo hi ci-in ah zong ong genkhia uh ahi hi. Chin State buaina a diakdiak in ah hih Falam la dingin ah ong pai kik SAC te a kidalna tungtawn in ah pen gamdangte i pilna tampi tak kizang hi ci-in ah beisa hun ang kigen in ah, hih bangin ah zulkeng mite khawng a kimat tak ciangin ah pen amau pen huhna panpihna nei kawikawi in ah, a diakdiak Mizo lam lam a om in ah kisapna om ciangin ah Kawlgam lam pai ziauziau cih bangin ah a om hi ci-in ah zong kigen tampi tak om hi. Tua hi in ah hih galvai ah ahih leh pen a diakdiak Falam kido kikapna sungah pen drone pilna ahi zongin ah, sniper lam ahi zongin ah tampi tak kihel ahihna dungzui in ah pen hih gamdang mite pen India le Kawlgam gate dungsuk ah ong kimat tak ciangin ah hihte in ah pen Chin State a buaina panpihna nei hi ding hi ci-in ah zong upmawhna tampi tak om maw. Hih vai ah bel amau a imcip zo a mate a kihel lo ci-in ah a gen zo maw, ahih kei leh a sit zo lo maw cih bel tampi tak bel om in cin maw. Falam galvai lian ah ahih leh pen gamdang mite i pilna tampi tak kihel ahihnate zong a kitheikhia zong ahi hi. Zogam sung thuthang i pai ma deuh in ah ahih leh pen Kawlpi a thupiang tawmkhat gen hi lehang, Kawlpi khuasung kimat vai tawh kisai in ah ahih leh pen galkap mimante pen khuasung vak kawikawi in ah biakinn huang khat ah va lut uh in ah tua mun a biakna sia sem khat pen va man uh hi ci mawk hi. Tua huhau hangin ah pen hih bangin ah biakna huang sung na lengah hih bang mimatna om tak ciangin ah khangnote pen kidipkua thei mahmah hi. Hih thupiang tawh kisai in ah March kha 25 ni thupiang hi in ah SAC te in ah hih a biakna huang dongah va pai uh in ah tua mun panin ah biakna sia sem khat pa zong na man uh hi. Hih pastor a matpa uh pen kum tamsa khin phian ta uh ahih manin ah khah kik uh hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Tulaitakin ah pen Kawlpi huam sungah SAC te mimal tampi tak zongin ah kileh kawikawina mate, vah kawikawina khangno zongin ah om ahih manin ah mipite pen a tamzaw bangci dan khangno lai phadeuh bang pen a kipusuak ngam mel lo in ah, hih biakinn huang na leng dongah nasepna ong neih tak uh ciangin ah pen khangnote phadeuh phadiak bang pen a kipatau thei mahmah ahi hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen a paisa hun in ah ZRA te in ah PDA te i phualpi mate, Gelzang hi taleh Anlang lei ong kapna tungtawn in ah pen Anlang khuamite sung pan, khuasung panin ah dalan sem mate, CNA te lamah thupuak puakte pen kitheikhia ta hi ci-in ah ZRA te lam panin ah ong tangko uh hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah thupuak puakte pen a manlang in ah na kihei kei vua mate, na kikhel kei vua ahih leh pen na ong kisem khak zenzen mate, thu le la khat pen ong om zenzen a leh pen na khasia kei ding uh hi ci-in ah zong ong tangko uh hi. Tua hi in ah hih Zogam sungah thautawi tampi tak i omna hangin ah pen khua khat na leng a kipan unau sanggam khat na leng dong pen i deih le i gup kibang het lo. Tua hangin ah tulai buaina, kitot zilzulna, lungphona na leng dong pen i neihnate pen thautawi li le thum bang i om manin ah hih bangin ah mipite pen a kisenso ngeingai, a kilungkim lo ngeingai zong ahi hi. Lawng khat in ah pai thei ziau leng pen hih bangin ah buainate zong a tawm mahmah ding hong suak hi. Hih Gelzang ZRA te in ah a lak vai tawh kisai in ah zong pen pawlkhat te in ah Gelzang khua a PDA te i kiphualsatna sangin zong pen ZRA te in ah haltumsak hi ci-in ah zong a pulak khia om hi. Himahleh hih thu tawh kisai in ah pen a mun a phual ah a zaih lian ahi zongin ah a kician lian a gen om lo ahih manin ah pen kipsakna lian bel om thei nai lo hong suak maw. Tua ciangin ah PDF Zoland te in ah zong pen mi matnate zong nasa takin ah hong nei ziahziah lai in ah zani bangin ah zong pen Tedim le Dimlo kikal ah a paisuak a paitote mi matna nei uh ahihnate zong kitheikhia in ah i gensa mah bangin ah Valvum bawlung suite zong honkhat man bek tham loh Dimlo khuamite zong mi nga man hi ci-in ah zong kitheikhia maw. Tua banah tuni mahmah in ah zong pen Sezang bawlung suihna ah va pai uh in ah ahi zongin ah hih a painate uh pen a hun lap in ah bawlung sui a om hi ta leh mipite in ah a hun lap in ah na thei man uh, bangci dei a, khua na za man uh ahih manin ah PDF Zoland te in ah a mat khak uh pen kithei lo maw. Sizang khua sunga omte pen bangzah man hiam, ahih kei leh man kha lo maw cih bel kician siset lian in a bel kithei lo hi mah leh hih bawlung sui dinga a paite pen a taimang ahihna bel thu kician in a zong kiza hi. Tua bek tham lo in ah zani a kipan in a zong Kaptel khua a lut uh hi in ah, hih tawh kisai in ah pawlkhatte gen a le bel hih laitui a lut zawh pen Kaptel khuamite in ah na za mang khin ta uh ahih manin ah Kaptel a lut uh hangin ah a mat khak ding pen khangno pen tawm mahmah hi. Ahi zongin ah hih Kaptel khua sungah mi nih pen zawhthawh thu tawh a matnate zong kitheikhia, social media zong kigenkhia maw. Tua banah hih tu laitakin ah Kaptel khua sungah pen AG thusin ci ding maw, khangnote thusin maw, pawi khat om hi in ah tua muna paite zong kiman hi ci-in ah zong a gen om maw. Tua hi in ah tu laitakin ah PDF Zoland in ah pen Zogam sung amau i ukna huam sung ciangciang ah pen khangno a muh bangbang a la uh hi ta mai ahih manin ah vaksuk vaktohna amau i ukna huam peuhmah pen i deih het loh ding, inn a om hithiat in ah hong pai lam zong i theih a leh i tai theih nadingin ah, ahih kei leh i buk theih nadingin ah i vaihawm tek ding zong hong thupi mahmah hi. Tua bek lo in ah PDF Zoland galkap bupa Gideon in ah pen hih Laitui khuamite i lungphona tawh kisai in ah tu laitakin ah PDF te pen a heh mahmah ci mai ni. Hih bang thu le la omte pen amau lungkim het lo in ah tua dungzui in ah pen Gideon in ah hih lungphona makai teng pen kithei khin ta in ah, no teng zong pen khualzin ngei nawn lo ding kisa na hi uh hiam? No zong pen hih bangin ah nong langpan ngam uh a, na hih uh leh na thuak ding zah uh zong telkholsa in ah hong lamen in cih bangin ah zong vauna ci ding maw, theihsakna hong pulak khia mawk hi. Tua bek lo in ah hih social media kipulakna tungtawn in takteh hih Laitui khua khangno bangci dia hih lungphona makaite zong pen man dingin ah pen kipai kik in teh cih bangin ah zong hong genkhia hi. Tu laitakin ah hih buaina vai kikal ah pen hih bangin ah kimatna hong om toto le pen thautawite le mipite kikal ah buainate pen hong sosang zaw thei ding ahih manin hih PDF Zoland te mimat vai ah pen hih ciang tawh Laitui vai pen hong koih suak ziau le bel tampi tak hong dai ziau in cin maw. Hong kibehlap toto a leh pen Laitui khuamite zong hong sosang hel lai hi leh Laitui cih khawng pen a mimal a tawm hi zenzen lo hi. Tua ahih manin ah PDF Zoland pen kap guap in teh cih bel hi sam kei in ah, a thu paizia i et teh buaina sosang le pen PDF Zoland a dingin ah a hoih lo zaw ci mai ni, lau in teh cih bel hi khang in ah kizopna pen lem lo zaw lai, a beisa sangin ah suk zaw thei ding ahih manin ah hih bangin ah buaina hong om toto se sangin ah tua tan ciang tawh PDF Zoland te lam panin ah zong Laitui vai pen hong koih zawh nadingin ah zong pen thupi mahmah sa ing maw. Tua banah pen hih Laitui khuami zira lo a lut ngei, zira le a lut ngei Zokhai in ah a genna le pen PDF Zoland commander maw, Suanpi in ah pen Tedim ah tai-en hoih mahmah khat a lam laitak zong ahi hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Hih thu tawh kisai in ah hih le pen a gennopna pen gambuaina vei mahmah makai bang sem liangin ah ama i angsung bek khualin hau mahmah a, inn zong pen a lam hi ci-in ah a gen nuam ahi hi. Hih thu tawh kisai in ah bel kicial lian ding maw cih bel theihtheihna bel om sam kei in ah maw, hi zongin ah social media hi zongin ah mimal mahmah in ah zong pawlkhatte genna hi le pen thautawi makaite pen a hau thei mahmah hi ci-in ah zong a beisa hun pek panin ah zong a gen om hi. Hih vai pen amau bangzah ne a, amau koi pan ngah, koi pan sum ngah mate. Amau i a guk liang ahi kei zongin ah amau i ngah theih nading, sum le pai muh theih nading a om nak le pen a lamang uh hi kha dingin ah zong upmawhna tampi tak om maw. A gumang cihna bel hi kei in ah amau i met nading ahih nak leh nasepna khat peuhpeuh ah pen a met in ah sum bawl ahi zongin ah, a met in ah van tuamtuam la in ah amau a met teng pen a makai lamte in ah a tangmang uh zong hi kha thei maw. Hih pen a gentehna i genna bek hi in ah amau tua ci gamtat inteh bel a ci hi khang in ah a kigen pen hong tam simsim pian ahih manin ah amau gamdang pan a huhnate pen a nasem hi, tua ci hi a cih sangin ah amau ngah theih ding mate, a met bawl theih ding van le na, a galkap nautangte i van le na hi zongin ah na khempeuh sep tak ciangin ah pen a met lak theih ding, amau 100 a ngah ding bang om leh a makaite in ah 150 cih bangin ah, a sum pen khem bawl ci ding maw? A lak theih nading om leh na hum pahpah uh hi kha thei dingin ah zong upmawhna om maw? Tua ci gamtat hi a ci lian bel hi khangin ah, a mi i genna le upmawhna tungtawn i genna bek hi. Tua ciangin ah a tawpna lamah i gen ding thu ahih leh pen, Tedim naihuai Valvum khua ten zong pen bing kicin vai tawh kisai in ah amau i Valvum gam sungah pen neih nawn loh ding mate, amau i khuate mahmah in zong pen a cing om leh khalna kipia ding, nasepna kinei ding ci-in ah, khuazang thukimna meeting tungtawn in ah March kha 22 ni-in ah tangkona ong neikhia ta uh ahi hi. Hih thu tawh kisai in ah khuami khat in a genna ahih leh pen, ko Valvum khuamite thu kikupna om in ah mimal zaval bang pen kimuhkhopna om thei hi. Hih a pai mimal zate sung panin ah thukimna om bangmah in ah ahih leh pen beng cin nading, lo vatna, nasepnate a kipanin ah, om peuhmah om leh pen a tuni a kipanin ah khawl dingin ah zong thukimna ong nei ta uh. Hih bangin ah thukimna om bangin ah, a zui lo nasepna a nei teitei om a leh ahih leh pen gapna zong kinei ding a, amau i innte zong pen a khuasung bupi neihsa bangin ah kilaksak ding hi ci-in ah zong kithukimna om hi ci uh hi. Tua bek lo in ah, hih bangin ah, a sem teiteite sung panin ah mate kuakua cih kisai het lo in ah pen thukhun om bangin ah na kisemto pah ding ahihnate zong, ZYA Valvumte i Facebook page tungtawnin ah zong ong tangko khia uh ahi hi. A beisa in ah zong pen, Tungzang khuamite in zong ZYA, TYA makaihna tawh March kha ni 20 in ah zong pen beng cin nawn loh ding in ah zong ong pulak khin ta uh ahi hi. Tua hi-in ah hih bangin ah, a kho teitei om a ahih leh pen amau i bengte zong kivat tumsak ding a, eka khat ciangin ah teng nga ta zong liau sum kingen ding hi ci-in ah zong Tungzangte in ah zong suahsakna nei khin uh ahi hi. Tulaitakin ah Zogam ah pen official tak khuasung mi khempeuhte i thukimna tawh bengkhamna, hih bangin ah dalna neih theih nadingin ah thukimna om pen Tedim hi ta leh, Tonzang hi ta leh, tuni tan ciang pen a theihkhelh kei leh khua nih bek om pan hong suak maw. Tua hi-in ah mailamah khua tampi tak a diakdiakin ah tua Tungzang Valvum cihte khawng pen mipi theihna a kikho mel lo le a kiza ngei mel lo khua zong hi lai-in ah a kiza ngei, a kithei mahmah, Mualpi lam cih ei zongin ah, hih Cikha lam ahi zongin ah, mun tampi kikhawh mahmahna tampi tak om lai-in ah tua lama khuate in ah zong pen hih bangin ah thukimna ong neih theih nading pen lunggulh huai zaw lai hi maw. Tua hi-in ah, hih Valvum Tungzangte nasepnate zong pen amau pawlkhatte gen ai leh amau i gam sungah pen mundang sangin ah a sem a kho tawm zaw lai ahih manin ah hih bangin ah, bangci dia thu kikupna, thukimna om thei bek hi zaw hi ci hi. Hih a tam a kho khin mahmah mate, a paisa hun bek pan a kho khinsa khuate a dingin ah hih bangin ah thukimna om ding pen haksa thei kha ding hi ci-in ah zong, muhzia om maw. Ahi zongin ah hih bangin ah khua khat khit khua khat pen kilawh toto in ah nasepna pen, i neih toh theih ding mate, a hoih lam nasepna peuhmah pen, i kiatteh theih ding zong thupi mahmah hi. Tua lo Zogam sung host news lua i gen pak ding om nawn kei na maw. Tu-in ah, video i ngaihsuk ding khat ahih leh pen PDF Zoland te lam panin ah kum 5 sung tawntung hi ta leh tunai huam sunga mi kivan vai tawh kisai in ah ahi zongin ah Zogam kivaipuak zia amau i gelna tup le sawm pawlkhat a gennate uh ngaisuk khawm ni le maw. Tuni laitak zong pen i gamvai ah nasep khoppih dingin ah khangno pawlkhat kizawn hi. Tua pen i gam i kisamna le i gam paizia tungtawn a ei kiangah hong kihel le amau a ding hoih penpen ding, ei a ding, ZFU a ding hi peuhmah lo, amau a ding mahmah zong hoih pen ding hi cih geelna tawh kisem hi in ah, mipi a sang thei nai lo le a sang zo nai lo zong om mah, ahi zongin ah a hun khat teh hong telsiam, hong nung telsiam ding hi uh teh cih pen hong telsiam ung. Hi tuni a kihel teng zong hi ta leh, ground hi ta leh, online pan a kihel khempeuh zong kum 5 val kuamah khasum piak zong om lo. Piak loh bek tham lo, ko i ang sung pan a i gam le minam a ding ka kihel uh hi in Pasian in ah hong tamasak lo hi. Tua manin ah i gam le lei kihelna dingin ah ei Pasian nasepna taktak lakah ka tuat uh hi in ah, zong ahi takpi hi in ah, mawk bei ngei lo dingin ah, hih gam a ding bang pankhopna ah mi zot pen bel hi leh kisam bangin kisem toto lai ding hi. Tua ahih manin ah kilangpan cih khawng lian sangin ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah kizom leng i mailam a ding hoih zaw hi. Bang hang hiam cih leh Zoland ah semkhawm kei leng i gam i leitang ah i mite pen minam dang kipawlna dangte in ah hong laksak hamtang dingin tuate hong lut loh nading le tuate hong kitulmawh loh nading i khamna zong hi pah hi. In tua pen Korea, Singapore cih khawng gam tuamtuam ah conscription zong kinei lua, a lamdang hi peuhmah lo. US ah zong om. Tua hi na hi pen a lamdangpi a, na khat zong a human rights cih khawng veva khawng zong tu lian a tak a human rights a om ngiat lo gam ah tua dan pau theih gawp hi lo in gam a ding mapan khopna hi in ah mawksak peuhmah lo ding hi. Sepna sa zong om in ah kisem toto lai ding hi in ah mapang khawm zaw ni, i kilangpan leh i sungah siatna tam zaw ding hi in ah, a thupai zia ko zong thu le la tawh a kum en a nasepna in a innkuanpihte dan en a tampi thukhual tak tawh kisem hi manin a Zogam bup ah thukhual nasep ah ZFU te hong pha om lo ding hi. In tua hong langpante zong thuhilh cia kikap pah cih khawng kivuak cih bang om peuhmah lo. Tua khit ciangin a tua dan a nasepna ding mi a kizawnte zong pen sum tawh zong hong zo zo lo ding hi uh teh. Sum bel deih mah hiang sum tawh zang pia leu cin hong khah kik nung ci dan om peuhmah lo. ZFU policy om lo hi manin zong tua dan kigen le zong a mimal a sum duh hong khem hi ding in ah ZFU panin ah sep ding teng sepna ah sum piak zawh thu tawh a mi kimap ci zong om peuhmah lo. Sep ding teng sem ding hiang, mapang khawm ding hiang, a diakdiak in ah tu kum sung mai kum sung in ah hi toto leh hun hoih, hun a tawntung in hong sekin ken sam het lo dingin hun hoih lamah pangto ding hiang cih tua kum ni. Lungdam mahmah ei leh. Hih meeting mete galvai khawng kei zong meeting a kihel ngei ngei na. Bang bang ahi zongin ei kipawlna khat i hat mahmah kei le mi lak a voice kinei zo ngiat lo e. Voice kinei zo peuhmah lo. Ahi ciah tua voice i neih theih nading in ah i neih kul e. In ah khat veivei kei mimal a ka ngaihsut pen Tedim myone bek ci ni, Tonzang myone zong ngaihsun ngai peuhmah lo. Tedim myone tung a pen khua 150 val om in ah, phianmeina khua khat panin ah mi 10 tang pai le mi 1500 bang kinei ziau ding e. Tua khit ciang Tedim myo pawl sung pan le Kawlpi, Pidawta cihte mete tua teng pan kikaikhawm lai pen e. 1800 cih bel hamsa peuhmah lo ngei Zomi ta ding maw. Tonzang myone pa nai lo hi lai tua pen. Tua danin a pai zo hi leng pen siang ci in ah ei Tedim myone le Tonzang myone cih tham lo hi. Kawlpi dongah i galkapte kitheh thang mang khin ding e. I behte kiang nangawn mate. Tun AA te pen siang gen leng hat mahmah hi ve maw. Yakhai sung bek hi lo hi, Magway, Sagaing, Kayin, Kachin cih mate, Myaukpai, Sian Myaukpai lam om zih zaw hi ve maw. Amah om hi a zong na nei ngiat uh, ena ang ding, ena zong tam maw, kipisana zong lian mahmah ci ni. In ah ei mite in ah kei ngaihsutna pen bang hiam cih leh, lungman thei le ding cin ah, galkapte do ding cih pen a cigai pah le kituat pah pai. Tua khit ciang a tamzaw in ah galkapte pen kizo lo ding cih lungsim nei ngiat e maw. In tua galkapte do ding, kizo lo ding lungsim nei leng ah i tu i tak nga pen galkapte khut nuai hong ding in ah suahtakna ngah ngei lo ding e. Tua sangin ah i tu i tate piang kei le zo kei bang bel hoih a sa zaw e maw. Siang ciang. In tua gimna kei, leitung bel siang gen leng gam hoih zong bel gimna bel om lohna bel om kei hang a, mihing khat hihna tawh pen ei rights le ei freedom pen i neih loh pen mihing hihna bang a om lo hi a ci mai kai ve kei bang. In ah tua ding a pen kipiakkhiat kul mahmah e maw. In ka phawk ngei khat a bang hiam cih leh Bu Chong San i gen khat pen, i gam kep nading in ah nang galkap na lut nuam zong na lut, ka lut ding a kisam ahih leh zong do ding. Tua na ut kei leh pen hih gam pen uiphuk gam piang ding hi a cih den a maw. Tua pen phawk peuhmah kai ve. Tua dan mah ei zong i gam pen in ah i Zogam ci cin siang gen leng i Zogam i cih ci hang ah i Zogam hih SAC, SM te khut sung pan a suahtakna i ngah theih nading ah eimah mah thasan kul e. thasan ding, i thasan khit ciangin ah suahtakna i ngah khit ciangin ah tua teng a cing a kem dingte pen ei mah e maw. Ei mah hi in ah, ei a pen a ciang gen a tamzaw in ah mi khut pan gul man nuam vive. Gul kiman nuam mahmah. Ciang gen leng a khuah nuam pen lit dawn a kibang hi lele maw. A khuah nuam lo a kikhuah ngiat. Zan lam ciangin ah phattuamna khat om leh, Satan bang hi leh a sagol a tan lian theite a deihte hi lai ve mite pen. Kihuai ham maw, mimal a tawh kihuai ham thei mahmah. Kal, ciang gen kal khat tawh gen siatsia hang a, amau pen a mimal a huai ham lo in a Khalkha bup a ding a huai ham hi lele. Ei tua dan om pek mah lo. Ahih ciangin ah tu laitak pen ciang gen leng Zoland galkap ding kikaikhawm ci-in ah online kihotsak mahmah e. Dena sia Doctor Ken Chan Zung gen khin tua pen ei pat hi peuhmah lo le dutiya ka basit. Kei bang ka theihkhelh kei zenzen le. Na ka theih a man kei le zong man sawm mai so. GD a kiphutna bang tua hang a thei kai ve. GD cih pen khangno hon khat pen gal sung a tung in ah, gal sung pan a ciah kik ding ciangin ah a lai uh pen vang lak ahih ciang USA kumpi in ah GD pen phutsak hi a ci kai ve. Kei theihna dan maw. Tua dan mah khangnote hon khat pen tun siang gen leng ah, mun tuamtuam ah kipai ci ni. Mun tuamtuam ah i pai hang a gamdang a ten zong Kawlgam mi cihna lo neng mu hi lele. Siang gen leng. Ong kineu mu hi zo lo. India kiang ciang zong kineu mu hi lele maw siang gen leng. Tuma NLD ten kum 5 sung uk ciang ciang nong a pen siang gen leng India kiang zong kipai nuam nawn lo hi ve. A hiang a tun India kiang ciang zong tampi tak kipai ta ci ni maw sum thawh ding a zong. Hi ni hunte tampi tak hong kilaih to in. Ei Kawlgam pen siang gen leng ah, pen zata zong a hau mahmah te. In, ka phawk kik e khat ah, Kawlgam pen kum 13 khawng pen full democracy a kingah ngei in tua sunga pen Ne Win in aana teng lian a pen mipi sum pen million 280 val kinei ci ve maw. Tua pen an teng a zuak man bek pan a kingah ci zen ahi ve. Tua hunte na deih kik e. Kum 5 sung khawng tua dan hun nei zen leng ah tampi tawh kikhaito ding tua lo. Kum 5 et ding ka cihna maw, tua khit ciang a hong paito ding in ah. Hi leh pau sian lo a ci lo, deih takin ah i gam hong hoih ahih leh kum 15 bel Malaysia kipha ziau ding e. Singapore bel cingam keng kei i muhna hi maw tua bel. Hi na, nai ngai tama siam mahmah ten bel gen ca kum 20 bang ci, kum 20, kum 40 bang cin kei bang bel tua bang kum pol lo maw, kum 15 hi leh Malaysia bang kipha ding a om mawh lo kai bel. Pawlkhat lungsim ma, lungsim hoih ngiat tenah hong pan ta hi leh maw i gam. Kum 15 kipha ding cih kei mimal muhna hi. Inah a tawpna kong gen nop ah Pasian inah ZF PDF ompih makaite mahmah zong a lungsim siang inah panmun deih a makai PDF Zoland, ZF PDF Zoland musuk kuamah om lo maw. Inah Pasian in tuni ciang ompih ahih mah bangin mailam ah nang ompih suak ding hi cih tua upna nei ing. Inah i bek khempeuh in mapang khawm ni cih kong gen nuam ing, lungdam. Tua ciangin ah tu laitakin ah galmai ah ahi zongin ah ground ah nuntakna kham a mapang i khangnote zong lungdam ko nuam lai hang. Bang cih leh ei a ding hi in ah, nang a ding hi in ah, i mipite a ding hi in, i gam a ding, i minam a ding in ah, a hun a vai a mailam ding khempeuh nusia in ah ei a ding gal a do hi. Tua ahih manin ah tu laitak a ground a mapang Zoland khangnote khempeuh zong lungdam ko nuam lai hang. Tua khit ciang kum 5 sung hih tawlanyi cih pen galdona hi in ah, Kawlgam tawlanyi pen i kamsiat mahmah na, migilo mahmah, lungsim khauh mahmah, hau mahmah na, a neihsa gam a ding a lakkhiatsa teng uh sum a sut ding nangawn uh a singam zat uh hong pan mawk uh ciangin ah gamdangte tawh kibang lo bang a, a deuhdeuh in Bangladesh khawng, Philippines khawng, hih nung deuh a Nepal khawng pen lungphona sandahpiakna tawh a gam makaite un ah mipite khual in ah hun hong kilaih thei hi. Kawlgam pen i kamsiatna gilo mahmahte makaihna sungah kum 70 sung anasinte ukna sungah om mawk hang a, a masa in a sandah kipia in ah Lungphona Kawlgam bup ah mipi tam cih taka tam, Tedim mahmah zong Tonzang ah Kawlpi ah lungphona tawh hong kingah lo a, mipite hong kaplup ziahziah uh ciangin ah ut le ut lo tawh kisai lo, watana zong hi lo in ah veina, itna le veina tawh tawlanyi gal a kido hi ta hi. Tua mana hih ei a Kawlgam tawlanyi pen galdona hi mawk hi. Hih galdona ah sum om lo in piang lo a, sum le pai tampi kisam bei, sum le pai tampi bei. Tuate galdote na galdo in ah a kisam vante, a kisam nate, a kisam sum le paite a sik, a piakhia, gam tuamtuam pan ahi zongin ah, gam sung mahmah pan ahi zongin, mimal kim khempeuh zong tuni kum 5 cin ni in ah lungdamna lianpi kong ko uh hi. I mapannate mawksuak peuhmah lo, mawksuak peuhmah lo banah a gah mu ding hiam, a gah lo ding hiam, thupha a sem hiam, tua ahih manin a khawl lo ding, ma i tut dong a kalsuan dingte hiam cih tua a kigen ka nuam hi lai ni. Tua khit ciangin ah hih galdona i cih pen ah den in ah thugen a gensate in ah i behte, KIA te ci ahi zong, Arakan Army AA te ci ahi zong, bang hang gen i hiam cih leh, mihing pen etteh dingte, etteh takte i etteh ciangin a kikhangto pan hi a, ei bek cih tawh, Zomi bek cih tawh kikhuasuak peuhmah lo ding hi. Tua mana hih AA te hi zongin ah, KIA te hi zong, tuate Karenni te zong tawh nakpi in kizopna om in ah, kum 5 sungin hih ciang i ma hong honsak, hih ciang kizopna hong nei theisak, hih ciang mi etteh huai, mi thupite tawh kalsuan khawm a i om theihna pen Pasian thupha hi. Sum tampi nei in ah tua tawh deng dingin hi leng zong hihte tawh kimuh kizop theihna a baihpak ding hi lo hi. Ahi a Pasian i lam hong sakna ahih manin ah hihte zong ZFU PDF Zoland Pasian i hong ompihna, Pasian i thupha hi cih zong a kigen hi lai ni. Hih munah galdo i hih manin ah tha kisam mahmah, eina kisam mahmah. Midangte gamlapi en pak kei leng i tawngpai lam i etteh ding om, etteh huai mahmah i tawngpai lamte. Tu-in ahih leh amau Lotmiau Nemi ukna buluh ngongtat galkapte i thuneihna a om nawn lo gam, a om nawn lo mun hong suak mawk uh hi. Bang hang suak hiam cih leh a mapannate uh pen ei sangin thupi zaw, kipumkhat zaw, piakhia zaw, a lungtang mahmah uh khauh zaw, upna yungci chet kician nei zaw ahih man amau hong suakta uh hong hi ahih manin ah tuni-in ah ei zong i lunggulh pen i gamah Zogam i ci ahi zong, bangbang i ci ahi zongin ah i khamtung gamah ukna buluhna kum 70 sung hong nuai zan, hong bawlsia ukna buluhte thuneihna om nawn lo ding. Tua hanciam hi hang a, i hanciamna galkap tha kisam mahmah hi. Galdo i hih manin galkap tha kisam mahmah. Hih ci genteh, nai-in ah etteh pak dingin gen ni ci leng a nai pen ah Arakan Army te pen kum 16 bang phapan bek uh hi-in ah kum 5 sungin 20,000 val ta uh hi. Hih tawlanyi hong om toh ciangin a deihtak mah in ah khangno khempeuh galkap sep loh phamawh. Hih pen i gam a ding hi, i minam a ding hi cih tawh tha kipia un ah khangno teng a kaihkhop uh ciang tu-in ahih leh a tihcial lian amau zong gen ken cin 40,000 pan 50,000 bang a pha ding uh hi ta hi. Hihte pen a etteh tak mahmah hi a, en zong i thahat nangin ah etteh tak, ei mai-a mazang a kalsuansate a etteh toto hi hang cih zong. Ei bekin Zogam sungah khangnote a khawm hi peuhmah lo hi hang. Ei mai-in ah mun tampi ah Israel-te mahmah in zong khangnote pen singum a than mani ah Tawng Korea-te zong tua bangmah hi. Gam tampi a kisap kei leh bel galkap sep kul kei ven cin. Kisam ta ahih mana, kisam mahmah ahih mana, PDF Zoland in ah galkap a kaikhawm hi cih zong i tel ding, mipite in ah i tel ding tua kitheisak hi ni. A taktakin ci ni ci leng kum 5 sungin ah hih ukna buluh galkapte in ah, ngongtatte in ah mipite a thah uh pen 11,000 val hi. Tua ciang nai ngai hi a cin ta, mawhna nei lopi a pum mat kei uh pen 30,039 bang AAPP te kaihkhopna maw. Tua tengah kum cing lo naupang 600 val bang hi in ah. Tua ciangin ah Kawlgam bup ah khua le innte a hal uh pen inn teng khat val hi ta hi. Hihte khawng diksa lai hi hiam? Tu ciangciang mahmah in zong galvan leng tawh mipite omna phungyi cawngte ahi zong, i biakinnte ahi zong, mopawi bawlnate, sanginnte, khiatin ah mipite that ziahziah mawk uh hi. Bang hangin ah hihte panpih in thauhkhan lai mawk ding hi hiam? Ei Zomite kipumkhat het lo. Hih Nui U Tawlan Yi, hih revolution bangah Kawlgam bup in ah hih ngongtat buluhte a do hi a, ei bek i do hi peuhmah lo. Bongyantu ci-in ah, common enemy ci-in ah, gal taktakte pen hih ngongtat buluhte hi. Tua pen bang hang tel zo nai lo i hi hiam? Ei Zomite Tawlan Yi bek a kipumkhat leng i cih leh, a tua lamah a pang haihai peuh om lai mawk a, ngongtatte peuh a pawlpih peuh i om mawk pen nak dak huai mahmah hi. Zomite a kipumkhat thei lo dingte hi peuhmah lo hi. Bang hang kipumkhat lo i hiam cih leh, ei mimal ai peng hamphatna phattuam nading ngaihsun lua hiam? Khatna. A nihna, mipite ahi zongin ah, makaite in ahi zongin ah, kei thu bek cih tam lua hi. Thukhualna, itna, a deuhdeuh in ah Pasian thu um Khristiante hihte i ciangin ah kiniamkhiatna nei peuh leng i kipumkhat loh nading thu mahmah om lo hi. Chin Pyine bup ah Tedim, Tonzang ei a Zomi kici deuhte pen a tam penpen hi hang. A hiang thahat lo penpen. Bang hang thahat lo hiam cih leh, ei mimal ai peng hamphat nading na ngaihsut lua hiam? Nidangin ah khuamial gam cih khawng, dai gam i cih, i tawng pai lamte khawng mission bang va paisuk kei in ah, khut le khe thei lo ci-a la bang phuak kei ang a maw. Tun pha nawn lo mawk hiam? Bang hang pha nawn lo hiam cih pen i ngaihsut mahmah ding kisam ahih manin ah, ei mahmah i thahat ding kisam hi. Ei i thahat nadingin ah hih Tawlan Yi pen galdo nang hi mawk ahih manin ah, i galkap, i khangno tha i hat mahmah ding kisam a. Tu-in ahih leh kum 18 pan 35 kikalte bangin tu laitak a omsate bekin galdo ding cihna om lo hi. A tal tungah Pasian in no teng tua ding a cih zong hi lo hi. Amau zong i gam i lei a it mahmah, a vei mahmah man, i mipite a ngaih mahmah man uh a, mapang uh ahih manin ah, khangno khempeuh in kizotzot zong kul lo in ah, Zoland ah i lut ding tua thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah nasepna, ground ah te nasepnate khawng peuh le pan zanzan in sandap peuh pia vaivai cihte pawl peuhmah i zat na thei lo ding. I pu i pate piantit a pai lai-in ah inn lamah a innkuanpihte in pen a si dingin a ngaihsut uh hi mawk hi. Dah in kap in ah a om uh hi a. Tu hunte ahih leh piantit paite pen angtang tanpih mahmah hi mawk hiam? Bang hang tua gen ka hiam cih leh, tu-in i tel nai kei leh zong ngak ni. I tel ni, i tel hun hong tung ding hi. Tua hun ciangin ah tua in ko innkuan pan tua na kihel thei uh cih pen ei a dingin angtan huai mahmah hun hong tung ding hi. Tua ahih manin ah Zoland thahat nadingin ah i tate, i tute, khanglaite, tuailaite, kikaih kizot kul lo in ah PDF Zoland a lutin galdo khawm a pang khawm ni. Galdona sum kisam ahih manin ah a kuamah peuh tekin i piakkhiatnate khiam peuhmah loin hanciam in ah piakhia tek ni. Hihte pen Pasian nasepna zong hi, bang hiam cih leh migilote a do i hih manin ah i nasep pen Pasian in zong hoihsa ahi ciang tonpih hi. Hanciam khawm tek ni. Gualzawhna in hong ngak in ah kigualzo teitei ding hi. Pasian ei lam a om hi. Genkhiat om leng maisak unla, i mailam i salam hoih mahmah ahih manin ah i vekpi in hanciam khawm tek ni. Laitungah, online tungah a ente a en lote i Zogam mipi a kuamah tek khut kilen in ah kalsuan khawm ni cih tua teng gen ding hi. Ka lungdam ei.